bahai tongbai dolok khakai kaham tongbai na Sungobo tamproof khana nai norok butabuk nugui mangkhana je khorokja je tipran youtuber rok aisa team tongman a team nang kang laiman yak bolok khe bang agio team tongkhor tam ongk obon tui beleken tabuk bele keno dukhu kosto nanglai tongo tiprao kha hai Abir versus mini team min dok ba asung makin controversy choli tongman chung nugui mano o jagao saboni chawi tong sabon chayong tong sung bahai ke saimanai ba Puila sung borong ni bido nai na legana oman pare sung decide khainai sabo chawi tong sab sayong tong tabo ke dolok Madhabi rupini belekano kosto tong dolok tam thaka dolok mini khuktu narok khanawi naji from থেকে কাই থাকা দো 1 লাখ টাকা 1 লাখ টাকা 2 লাখ কাই থাকা 3 লাখ টাকা angkai nang abani pore jono rang 500 video khairo do 500 mang bai video khai thanga angka jefro 3 lakh kai thango afra ang saka dara tabuni nile tabuk nini bo channel tori thangka ba jono rang te kisari di ini ang saka do ekdin bono bo orang dera gosia dairung sairo ang bari rimangla angka ang suka paso bai da jeng chana kaisa si tabuk to mani kaisa pai kaisa rang 510 টাকা ke pai thang kaya dana angkai asono kosto khai tong jong bu kosto khai tong mati hiya satong hiya khai tong maba ang hinta at least haza kaisa to mana nang omsuk buijono busuk man hini wansuk sai de man jong bono jeng jono busuk buiman 5000 4000 amsuk man hone wansuk uta angkai tini sana thang mani ke apa masa sinai no ko kabang ma hingke jeng o buina aro tok shuru na thangka hingke kok phoro horo do bosono mane payment ni bage nongno payment ni khoboro saka hingke dasadi payment ro pusukban ani sai horo angkai jeng bo jeng saksa sula ji jeng payment ma maro koino sana ni actually jeng sawo buina bui jeng jono o tabo mung nai aphono masa sinai sini dara singer ro je jeng bai sini lai tong nai boro jono sungo mane no rang busuk man nunglai ma khana hena anu ma sungo nunglai ma khana ani ma dolok je from Madhabi rupini I kong no omai ke je lukurang bus kong tiklai ka oprang ke Abir derma tam hinbi ka bobu jesuk je abo Madhabi rupini phonungman abjuto fake mang abo kunu kubi ko kurui basin channel phaya pron 1 lakh subscribe ongda kini omai ke bobo saka omai ke Abir derma kok phirong mudi khata dolok nainya ji tam saka ayo professional video rikha amte ni ya amto liner musmo yaksu liner pura soy male tan me ko oro pura dipor kiring amte ke shoot khale mani joton pal khai ora ang someri male ya video gonai male ya gai oro pore ang tui ko tabu che phai tu koi shobui asudro gai ang video nai mani pore mane ang kisa bakha to dukon angai no sabe nge betu ko nangol pore ang mau suka na bor bang sai tong ikna o abi tam kun sai ya bin sai tong te on le bo kun sai mia you know ko bor sai tong ang to comment to lukha mane comment to sai sai na ko no one side ti no khana kang kai no bin phaji no right ni wan sunai te ka se bo khana na go on bor no sang na go jai ho to na ka bo clear kan ba gen phayo bini puya to bin video ka sa title tong go ni ko norok to nugul ma khana video no ang tangge Abir by video khaya mane ang tamoni Abir deborma by video khaya to ঠিক আছে বনো তারা করে রিলিয়া তো ঠিক আছে গপ করে abo video khaya o video bon থেকে সাকা যে ang Abir mane bol by video khaliya haise engkau jaga bo kasa kok saka tomo wngkha bo video khai puro 70-80,000 subscriber ko actually amo ko ya do normal naidi ang normal phone ang normal YouTube kruke jono saimanai 70-80,000 aproya iko Christmas special 4 বছর আগে নিকো আফ্রোনো 1 lakh siba play button manja nolo community go thangai naine di takon tongo thangai so engke dolo Abir nungman ya holo barang team mite khoroksa Sourabhee debor matongo bobu omai ken kokpreng murka Abir din o jaka saya tongo
Madhabi rupini ajaro wahai ongbani chungbono chini tim palmi nogoi rang subalaika ajaka Abir moni ji pasta rohin beke wansuk man hini bobo kokborok mung rikha nanya ji dolok Sourabhee dabor manka tamo saka bini nogota asike problem wngkha bo nokni borok bai hinjagui tongkha mane o yongni bini mane Madhabini bini dai tak kwthang tongkho te bin bahanok jog bini je jai tugusirok kwthang tongkho borok bai bo hinjagui tongkha nung afro haike naharei no tabuk amti haike sajagui tongo rang borok suba phaioi o kok thei thangjak borok rokni kok no uthilewoi sajagui tongo hinai borok dukhu nangjagui onek no problem bong nogo problem cholwoi tongo gai bonek no dukhu nangjagui kabui tongo do hinke bobo tei tam khaina ba bini je wansukmani jeng afro group rang re phaika o jagao obose dara Abir jeng wali brum brum no bono bo help khaimani o help khaimani kok no sawo hinke bini wansukmani ke atoi deng ano chuba phaipuro se nung blog video khayoi buino phunugui lukurok no phunugui ano nung chuba phayo hingke nung tabo o rang no nung sano hingka ba ang bo lukurok no phunugui na ang no na rang bag khainai ni no bo o video no slamani hingka haini bagi no o video no slamthani no je bo tangai ka kha tangai o kok salai o rang sanka e aboni bagi bo poilani theke jeng je video start khaimani dara bini oro jeng video khailemani e okok no bo pura no paisugui saka no rok nugui no mankhna hingkai tabo angbo sajiwa no jeng wale mani onek bosor hungkha tabo 3 year half se ungui tongkha do hingkai haipuno o problem ni bagi tabo tesa jeng mane afuro sajakya ungkha tangai jeng chini bo jeng bo borok bile jeng wansukma tong kisati amte he problem ungmano jeng phacha bo hima bai help khayo hini sama bai hinke dolok nok tami ni wansuk u jaga saboni chawi tong tai saboni chaya ongui tong norok ta Abir debormani video nain thaka ke az dolao comment section pura off khaijak dolok nong decide khaiji oboni all matters khaimanya sak angkuni decide khaimanya saboni chawi tong saboni chaya ongui tong obo angkuni tabuk saimanya kho jefana oboni all matter nang kaham ke sabai sukrubi saimanai aflo ke nang confirm ke saklai rinai dolok tinin video bag asugno